Haut um Donneschdeg vun der éischter Oktavwoch begréissen ech Iech ganz häerzlech aus der Kathedral Notre-Dame vu Lëtzebuerg. Am Kader vun der Muttergottesoktav, déi dëst Joer ënnert dem Thema steet, Maria, Zeeche vun Hoffnung an Trouscht, iwwerdroe mir vun hei d'Pontifikal Andacht. D'Andacht, an där haut och d'Sakrament vun der Krankensalbung gespent gëtt, gëtt presidéiert vum Äerzbëschof vu Lëtzebuerg, dem Kardinol Jean-Claude Hollerich. Als Ufank sange mir Helleg Maria vum Abbé Laurent Drees. Wärend der Krankensalbung sange mer zesumme verschidde Muttergotteslidder. Bei der Aussetzung Gottheit tief verborgen, Magnificat 546, de Regina Coeli, Magnificat 574, beim sakramentale Seegen den Tantum Ergo um drëtten Toun an als Schlësslidd Maria Trösterin vum Alois Peter Barthel, Magnificat 887. Den Doumorganist, den Här Paul Breisch, spillt als Sortie Carillon de Longpont vum Louis Vierne. Kantore sinn d'Madame Claire Garson an den Här Luc Nilles. D'Thema vun der Priedegt vun der Oktavpriedregerin, der Madame Renée Schmit, ass haut, Kee bëllegen Trouscht. bass déi Fra, déi ni geklot. Du stoungs beim Kräiz, hues net versot. Du hues dech ganz op Gott verlooss. Stäerk du eis Hoffnung, maach se grouss. Heilig Maria, du prächtig Fra, Léif Mutter Gottes, du mächtig Fra, du liefst voll Väter der Herrlichkeit, du trägst den Körper déif am Leed, du trägst den Körper déif am Leed. Deng Jesus-Léift huet dech gedron, Fir d'Mënsche wëlls du alles won. Du bass eng Mamm sou gutt, sou trei, Stäerk du eis Léift a gi mir nei. Heilig Maria, du prächtig Fra, Léif Mutter Gottes, du mächtig Fra, du liefst voll Väter der Herrlichkeit, du trägst den Körper déif am Leed, du trägst den Körper déif am Leed. Biet du fir eis, léif Tréischterin, dat mir eis matenee verstinn. Biet du fir eis, gutt Kinnigin, dat op der Welt soll Fride sinn. Heilig Maria, du prächtig Fra, Léif Mutter Gottes, du mächtig Fra, du liefst voll Väter der Herrlichkeit, du trägst den Körper déif am Leed, du trägst den Körper déif am Leed. Loosse mer bieden. Herrgott eise Papp, du bass barmhäerzeg, du gëss eis all Trouscht. Däi Jong huet um Kräiz Maria seng Mamm och eis zur Mamm ginn. Lauschter op eis Patréinesch, déi fir eis schwätzt, a schenk eis an all Nout däin Trouscht an deng Hëllef. Duerfir biede mer duerch Jesus Christus, däi Jong, eisen Här an eise Gott, deen an der Eenheet vum Hellege Geescht mat dir lieft an Här ass an all Éiwegkeet. Amen. Lesung aus dem zweiten Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Korinth. Gelobt sei Gott, der Vater unseres Herrn Jesus Christus, der Vater der Barmherzigkeit und Gott allen Trostes, der uns tröstet in aller unserer Bedrängnis, damit auch wir trösten können, die in allerlei Bedrängnis sind, mit dem Trost, mit dem wir selber getröstet werden von Gott. Denn wie die Leiden Christi reichlich über uns kommen, so werden wir auch reichlich getröstet durch Christus. Werden wir aber bedrängt, so geschieht es euch zu Trost und Heil. Werden wir getröstet, so geschieht es euch zum Trost, der sich wirksam erweist, wenn ihr mit Geduld dieselben Leiden ertragt, die auch wir leiden. Und unsere Hoffnung steht fest für euch, weil wir wissen, wie ihr an den Leiden teilhabt, so habt ihr auch am Trost teil. Wort des lebendigen Gottes. Léif krank an eeler Leit, an dir besonnesch, déi der iwwert de Livestream mat eis verbonne sidd, an dëser Stonn gëtt et keng Grenzen. Mir sinn all zesummen heiheem bei der Mamm, bei eiser gudder Tréischterin. An ech denken an dëser Stonn besonnesch un déi, déi um Stierwe sinn. Wat eng Freed awer, hei kënnen ze sinn! 150 Rollstill, Leit aus deene verschiddensten Institutiounen. Dir sidd alleguerten haut Éieregäscht an der Kathedral. Kee bëllegen Trouscht, hunn ech des véiert Oktavpriedegt iwwerschriwwen. Dir an ech, mir erënneren eis nach drun, wéi mir kleng waren, wa mer gefall waren, mam Vëlo oder an der Strooss oder mat der Trottinett, mam Dräirad. A wann et dann eng déck Bless gouf an et huet geblutt a mir si bei d'Mamm komm. An d'Mamm huet eis an den Aarm geholl, op de Schouss. An dann, eis Mamm huet dann op de Bobo geblosen. An si huet gesot, Du wäers gesinn, dat geet erëm ewech, pass mol gutt op, ech blosen eng Kéier fest. Geste vun enger gudder Mamm sinn ee besonneschen Trouscht. An eleng de Fait, datt d'Mamm doheem war, an eis Mamm war ëmmer doheem, a wa mir heem komm sinn, dann hu mer se gesicht, wann se beim Streckeise sutz oder Gebeess gekacht huet, si mer bei si gelaf. Besonnesch wa mer wéi haten, war dat wichteg. Haut, vill Joren duerno, léif Pilgerinnen a Pilger, ass dat anescht. Dir hutt Äert Liewen, a mir och schonn zum Deel, hannert Iech. Dir kënnt scho laang net méi bei d'Mamm lafen, si ass net méi do. An och bei d'Gottesmamm an d'Kathedral leeft een net esou séier. Déi meescht goufen de Mëtteg eragefouert, am Rollstull vu léiwe Mënsche begleet. D'Krankheet an d'Gebriechen, déi Dir an Ärem Kierper spiert an déi och de Mëtteg drécken, Si wäerten net magesch ewechgeblose ginn, net mat Lidder, net mat Gesäng an och mat näischt anescht. Mee den Herrgott kënnt duerch d'Léift vun der Tréischterin an eisen Alldag, an eis Gebriechen eran. An hie wëllt mat äis un deem Schwéieren droen, wat keen alleng packt. Léif Leit, dir sidd op vill Leit ugewisen an ärem Liewen. Friemer si lues a lues fir iech Vertrauter ginn. Infirmièren an Infirmieren, Aide-soignanten, heiansdo sinn déi méi no wéi déi eege Famill. Mënschen, déi Iech ëmsuergen, Dokteren, déi an Ärem Dingscht stinn, d'Foula Blanc de Mëtteg, déi Iech begleet hunn, déi gutt Scouten, Verschidde Mënschen, déi Liicht iwwer d'Krankepastoral, iwwer d'Benevolat an Är Haiser bréngen. A vläicht seet deen een oder aneren, wann e ganz éierlech ass, Ech si gutt versuergt, mir geet et eigentlech net schlecht. Mee dat ass net alles. Grad am Alter verlaangert de Mënsch no konkreten Zeeche vun Hoffnung a vun Trouscht. An dat muss dacks net vill sinn. E klengen Telefonsuruff, ee frëndleche Bléck, keen iwwerflächlechen. Een häerzlecht Laachen, een onerwaarte Besuch, eng kleng Blumm, eng Kaart fir de Gebuertsdag oder den Namensdag oder eng Foto vu fréier, wou ech mech un eppes kann erënneren. Kleng Zeechen, déi mer d'Gefill ginn, Ech gehéieren nach derzou, si hu mech net ofgeschriwwen, ech sinn nach een Deel vun deem Ganzen. Haut sidd Dir an d'Kathedral komm, eng Plaz vun Trouscht a vun Hoffnung. Zënter Joerhonnerte pilgeren d'Mënschen heihinner. An et soll iech d'Gefill ginn, léif krank an eeler Leit, datt dir derzou gehéiert, datt dir ee wichtegt Stéck vun eiser Gesellschaft sidd, d'Mémoire. Dobäi allerdéngs wäert d'Maria de Wéi, den Alter, den Handicap de Mëtteg net ewechblosen. Mee si invitéiert eis, fir eis Wonnen ze weisen, déi vun eisem Liewen. An och gesond aussehend Mënsche kënne ganz déif Wonnen hunn. Si hu verschidden Nimm, verschidde Gesiichter, Krankheet, Verletzungen, iwwer Erziehung, Iwwer Mëssbrauch. Wonnen, déi eis d'Liewe futti maachen. An den Herrgott kënnt duerch d'Tréischterin a seet, Ech brénge mäi Stral vun Hoffnung an deng Wonnen. Weis mer se, maach deng Hänn grouss op. Ich stehe vor dir mit leeren Händen, Herr. An du, du kënns. Du kënns mat denger Léift, mat denger Barmhäerzegkeet, mat denger Versöhnung iwwerall do, wou bei mir nach e Stéck feelt. Du bass mäin Erléiser. Seng eidel Hänn opmaachen, léif al a krank Leit, dat ass schonn ee Gebiet. Da brauche mer nëmmi vill ze soen, mee si versteet et. A si bréngt dat Leed, wat mir an den Hänn hunn, bei hire Jong Jesus, ganz no u säin Häerz. An eis Wonnen, eis Geschicht fënnt a sengem groussen Häerz ëmmer eng Plaz. Trouscht an Hoffnung. D'Krankesalbung, déi Dir haut empfänkt, ass ee ganzt speziellt Zeeche vun Hoffnung an Trouscht. An dëser Stäerkung, an dësem Zeeche kënnt de Jesus mat senger gëttlecher Léift an eis Existenz eran. Hien huet sech esou dack vu Kranke beréiere gelooss a wëllt iech de Mëtteg och nokommen iwwer d'Sakrament duerch de Geeschtlechen, deen iech beréiert. De Jesus seet eis, Ech gi mat dir op dëser wichteger Etapp vun dengem Liewen. E Stéck lescht Etapp, mee ech loossen dech net alleng. Du bass schéin, du bass wäertvoll. An ech rechnen nach mat dir, mat dengem Rousekranz, mat dengem Gebiet fir déi kleng aarm Lëtzebuerger Kierch. Wann deen operstanene Jesus esou mat eis geet, dann, léif Leit, geet dee Staarken, dee Grousse mat äis. An dat ass dee gréissten Trouscht. Amen. Hei an der Kathedral wäert elo d'Krankesalbung gespent ginn a mir invitéieren Iech iwwert de Livestream eraus an Dir heibannen, fir zesummen ze bieden, an der Stëllt, mat Lidder, mat Gesäng. Aus der Kraft unseres gemeinsamen Glaubens wenden wir uns in vertrauensvollem Gebet an den Herrn und bitten ihn inständig für unsere Schwestern und Brüder. Erbarme dich, Herr, und stärke deine Diener und Dienerinnen mit der heiligen Salbung. Wir bitten dich, erhöre uns. Mache sie frei von allem Übel und allem Bösen. Wir bitten dich, erhöre uns. Stehe all denen bei, die sich in dienender Sorge der Kranken annehmen. Wir bitten dich, erhöre uns. Bewahre sie vor aller Sünde und Anfechtung. Wir bitten dich, erhöre uns. Schenke allen, denen wir jetzt in deinem Namen die Hände auflegen, Leben und Heil. Wir bitten dich, erhöre uns. Sei gepriesen, Gott, allmächtiger Vater. Für uns und zu unserem Heil hast du deinen Sohn in diese Welt gesandt. Wir loben dich. Wir preisen dich. Sei gepriesen, Gott, eingeborener Sohn. Du bist in die Niedrigkeit unseres Menschenlebens gekommen, um unsere Krankheiten zu heilen. Wir loben dich. Wir preisen dich. Sei gepriesen, Gott, Heiliger Geist, du unser Beistand. Du gibst uns Kraft und stärkst uns in den Gebrechlichkeiten unseres Leibes. Wir loben dich. Wir preisen dich. Herr, Schenke deinen Dienern und Dienerinnen, die mit diesem heiligen Öl in der Kraft des Glaubens gesalbt werden, Linderung ihrer Schmerzen und stärke sie in ihrer Schwäche durch Christus, unseren Herrn. Ech hu mäi Leed bei dech gedron, du hues mech net verstouss. Kee Leed, dat d'Mamm net géif verston, a wier et nach sou grouss, a wier et nach sou grouss. Du häls, o Mamm, däin helleg Kand, dat mir all Gnode gëtt. Hal och ëm mech deng mächteg Hand, o Mamm, verlooss mech net. O Mamm, verlooss mech net. Looss net am Leed däi Kand verzon, deng Gnod mécht alles liicht. Looss mech mat dir duerch däi Stad gon, an d'éiwegt, éiwegt Liicht, an d'éiwegt, éiwegt Liicht. Mir gréissen dech am Heemechtsdoum, du Freed an Trouscht vum ganze Land, bei dengem Bild, du Himmelsbloum, knéit fromm all Lëtzebuerger Kand. Du Gott léif Mamm, gutt Richterin, du Gott léif Mamm, léif Kinnigin, hal iwwer ons deng mächteg Hand, bewahr ons klengt, léift Heemechtsland. D'Oktav rifft ons Ons ëm däin Altor, a misst een Dag an Nuecht och gon, méi liicht gëtt d'Suerg an d'A méi klor, wann d'Hierz dir all säi Leed ka klon. Do Gott, léif Mamm, Gott réicht a rin, Do Gott, léif Mamm, léif Kinnigin, Hal iwwer ons deng mächteg Hand, Bewahr ons klengt, léift Heemechtsland. Klagt in Leid das arme Herz, schwer bedrückt von Erden Schmerz. Flehn zu dir, Maria, wir, flehn zu dir, Maria, wir. Herr Jesus Christus, du hast unsere gebrechliche Natur angenommen, um die Menschen zu erlösen und die Kranken zu heilen. Blicke gnädig auf deine Dienerinnen und Diener, die schwach und krank sind, die sich Heilung erhoffen für Leib und Seele. In deinem Namen haben wir sie mit dem heiligen Öl gesalbt. Tröste sie durch deine Gegenwart und stelle sie wieder her durch deine Macht. Gib, dass sie alle Anfechtung überwinden und wieder neue Kraft gewinnen. Erfülle sie mit Hoffnung auf dein Heil und sei ihnen Halt im Alter und in der Krankheit, der du lebst und herrschest in alle Ewigkeit. An dëser Stonn komme mir mat Dankbarkeet virun d'Tréischterin am Leed a mir biede voll Vertrauen. Herrgott, deng Léift kennt keng Grenzen. Du selwer bass eisen Trouscht. Mir biede fir all krank an eeler Pilger, déi haut nit méi an d'Kathedral komme konnten. Looss si deng Léift op anere Weeër erfueren. Herrgott, héier eis. Herrgott, mat de Bewunner aus eisen Haiser si mir haut bei d'Tréischterin am Leed komm a bieden ëm de Geescht vu Gemeinschaft a Respekt, deen och am Alter nach frou an zefridde wëllt maachen. Herrgott, héier eis. Herrgott, mir biede fir all déi Leit, déi am Déngscht vun alen a kranke Mënsche stinn, datt si sech mat Léift engagéieren. Herrgott, héier eis. Mir biede fir déi aus eiser Mëtt, déi d'Sakrament vun der Krankesalbung haut empfaangen hunn, datt si sech op hirem Lieweswee vun dir getréischt a gedroe wëssen. Herrgott, héier äis. An engem Moment vu Stëllt brénge mir och haut nees all aner Uleies vun de Pilger virun d'Tréischterin am Leed. Herrgott, héier eis. Unter deinen Schutz und Schirm fliehen wir, o heilige Gottesgebärde. Verschmähe nicht unser Gebet in unserer Nöte, sondern erlöse uns jederzeit von allen Gefahren. O du glorreiche und benedeite Jungfrau, unserer Frau, unserer Mittlerin, unserer Fürsprecherin, empfiehl uns mit deinem Sohn, empfiehl uns deinen Sohn, stell uns deinen lieben Sohn vor. Regina Caeli, Lasset uns beten. Gott, du hast durch die Auferstehung deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, die Welt erfreuen wollen. Wir bitten dich, lass uns durch seine Mutter, die Jungfrau Maria, die Freuden des ewigen Lebens erlangen. Durch Christus, unseren Herrn. Tantum ergo sacramentum. Oremus. Deus qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliqueste, tribueque sumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sensiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Am Kader vun der Muttergottesoktav hu mir d'Pontifikal Andacht iwwerdroen aus der Kathedral. Dir kënnt se nach eng Kéier lauschteren haut den Owend um 18 Auer an och um 23 Auer um Dock. An elo gi mer de Mikro zréck an de Studio.